Oke, lanjut lagi. Ya. Halo. Audisi. Audisi. Saya dengan kakangku Pong Cora dari Randanan dengan siulu'ki seksi apa, PKK, seksi konsumsi. Mungkin. Acara tidak akan berlangsung kalau bukan konsumsi. Semangat, Kumi. PKK konsumsi, ya. Oke. Ke rumah duka. Nah, sebentar lagi kita berangkat ke Tongkonan Lempangan. Ambulansnya sudah standby. Kita masuk. Foto-foto. Boleh agak mulai kelihatan, kelihatan. Ya, oke, mantap, mantap, mantap. Halo, lihat sini semua. Halo, halo. Sini ya, satu, dua, tiga. Masih ya, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Masuk lagi. Masuk, saudara-saudara. Senyum. Domi, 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 Laura. Ini mau naik. Jam 12 lihat dulu rencana berangkat. Kira-kira cepat. Arma, Arma, Arma. Ini bisa nyewa nih. Iya, iya. Iya. Pasang-pasang. Baik. Tabe, oh, masuk. Ya, bawa situ ya. Di bawah, apa di bawah? Oke. Oke, lihat sini semua, lihat sini ya. Satu, dua, tiga lagi ya. Satu, dua, tiga masih. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Lihat sini, satu, dua, tiga. Oke. Cepat, cepat, cepat. Cepat deh, Laura. Tante Tablet. Om yang ini kelihatan. Pissan pa, na tama nasang e, Laura. Pissan ni, pissan ni, pissan ni. Awas dulu, Dek, awas. Tiga lagi ya, satu, dua, tiga, masih satu, dua, tiga. Nah, nggak dapat itu ke sana. Dua, aduh, tidak kelihatan, kasihan. Siapa yang tidak kelihatan? Buat keteknya. Oke. Baby, baby. Malko main jadi. Baby, sama baby. Ya, Pak Emi, betul lah, Pak Emi, ya. Satu, pissan, pissan. Pissan. Bala mami di Sambona kami yo. Sambona kami. Ya. Mami ati, lamma ati, lamma ati. Emi, tadi. Ando muli, sana banyak. Bahaya kacamata. Mana ati, mana ati, mana ati? Ati, ati, mana? Ayo, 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 ayo. Cepat tuh. Masuk, Mas. Awas, awas. Ya, ya. Geser, geser, geser. Ya. Oke, mantap. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Satu, dua, tiga lagi ya. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Gitu, satu tuh. Oh, tahu. Iya. Sangalla TV. Halo, Om Pit, aku di sini. Lagi di Lempungan. Nah, lah, tapi itu sama kasar di tuan. Toi, ada tu, toi. Mana Keti? Keti. Baik itu, inda rambai ya. Belangan nutup ya. Mbah. Tidak, kalau misalnya tidak penuh. Ya, te sambo ya, te, mbah. Kendek-kendek suste. Di pasang murah namanya itu. Ada. Lala ditutup, tamu dibuka tuh. Tamu tadi tutup mati, tadi memang. Setting melo-melo mi jolo. Makanya aku kuat diikat cuma dia kira nanya diikat pasti. Diikat, ya, ada anu, kain putih. Kendek-kendek. Nih, nih, nih. Dipori dulu. Pori dulu, teh. Lagi pa kuna sola pal-pal. Hektar mana dia? Hektar mana? Satu, dua. Beni tallu. Jadi apa ya? Banasangi. Ale mi pori. Bantang na bisa. Torre meni. Ko itu. Pori na dipadoan. Dipadoan. Bah, iya. Oh, itu. Lagi dicari, Om. Iya, iya, mau dibawa sana. Belum. Mau pergi dibawa, dikasih pindah rumahnya. Lihat, nenek bapak. Oh, itu belum ada, itu belum ada. Pakunya belum ada. Anu dulu, Pak. Ganti, ganti, ganti kita. Bagus itu, ya. Nah, ini bisa terima. Nomor gunting. Gunting, gunting, gunting. Bara tu paku. Mana, mana? Iya, iya. Pasal limanya lananda, pasal limanya lananda, pasal. Ah, iya te paku tu maksud saya. Dia salah orang cantik atau yang ganteng. Iya, nggak tahu gitu yang kalau ganteng toh atau cantik, oh. Yang ganteng cuma ya. Dia kalau yang dia lihat lihat dulu. Coba, Ini fotonya Bapak yang ini, toh. Fotonya Bapak, dia terakhir datang. Yang mana? Yang ini. Yang waktu itu bilang, toh, kenapa lebih muda kau cari Ebit punya? Apa? Apa? Panjang. Iya, lepas panjang. Sama lando peti. Oh, cukup ini. Ada yang pesan apa tau, Pak? Ada yang pesan, Pak? Ada yang pesan. Ada yang apa tau? Beda lo tukang, tukang ada telok. Duduk, Datu, duduk. Iya. Sambil beta perlu nih, Laura. Eh, jangan buka lagi, Om. Jangan buka lagi. Sudah dianu, sudah dianu. Dilipat tuh. Ruby untuk latihan tuh. Kamu mau ke apa? Oh, kamu mau itu. Bisa orang kan nih, mama rapat ke rumah. Anu, after bang kami. After bang itu. After bang itu. Bara after itu ku. Tapi itu reti, oh, itu. Asli. Pasian itu loh, manis, so. Lagi, lagi. Ya, ya, dorong taruh, dorong taruh mi. Santai. Ya, lagi. Lagi, lagi. Lagi. Tahan ni, mana lu, Pong Sir? Tahan, jangan. Ya. Ya. Ya, oke. Sini, Pak. Ya. Ya. Oke, oke. Sini, Pak. Sini, Pak. Sini, ya, ya. Satu, dua. Oke. Siapa? Sini pendiri dulu. Ya, ya. Kamu dorong ini. Juan lalu, Juan lalu. Siapa? Sini, Pak. Dorong, dorong. Satu, dua, tiga. Oh, gimana? Oh, iya. Rata mo, rata mo, rata mo. Rata mo. Iya, rata mo. Ya, ya. Kurang 12 ya. Ya, te foto. Ya, betul kunci atau paku dan mandai. Eh? Ya, betul kunci paku mandai. Iya. Iya. Keti. Orang tua kan iya. Iya. Mancing mama le. Iya. Ini tuh ada parkiran. Kenapa belum pakai? Metik. Air kan pakai. Engkol motor aku ayo. Langsung susi to, Le. Weh, doko mi ambulans pira? Kene ko bilang ambulans pira? Apa? Apa dulu? Apa yang dulu, mari bantal. Woi, tikar. Tikar. Eh, ampa' dia tu dah, alai dia tu dah, itu ampa'. Dalam tengah itu dah. Dalam tengah. Oh, itu ada. Ayo pi sana sama Oma, ndak mau lihat nanti mobil yang mana mau dipakai. Itu mobil yang mana mau dipakai, kata bukan Oma nih. Hujan betul ini, guys. Pas ini mau hujan ini, pas. Pas mau berangkat. Kita mau siapkan motor. Siap persiapan di sini. Guys. Para anak-anak muda. Siap. Iya, ya, PKK, ya, tempat jeruk, kalau kita ini nanti PKK, kadang-kadang sampai kita tetap bawah, ya. Tatiro bang itu to kosong, dah, aduh, kata paling kami lagi itu to kosong, ke kosong sih, tempat nanti bikin warga. Oke, kita tinggalkan dulu. Nanti baru kita datang ambil. Ini sama Lambu. Nairi' te sadi Puang Makamban tama tangnga pangala', napassimbo te lando lentek uran tu kasanganna, tama kakayuanna, namasikadang-kadang luni masirinting dao kayu. Da nata'pai te padang di Bungin, da natibandukki lili' tallu morongna, kine pirondunan, ada sang tangkemayangna te Puang, sangka' sangparote padutta te kayang. Persiapan. Sana. Yo, pamaji tu, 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 sudah cepat ulang nih. Pakai sepiring ada kopi. Sekarang, bagi-bagi tahu. Mana lagi? Keluarga. Ada Paulus. Oke, banyak yang bening-bening. Inde titi motor ope. Te parkiran inde titi. Iya sudut. Inde, sudut inde dulu. Vario. Apa katong mari? Muputa itu kuncin. Wah. Sampai motor kita dah. Tae' na bisa le. Oke, guys. Jalan kaki saja. Jalan kaki saja kalau begitu. Aso tigirki kita tu Labuan. Yang mana gerbang? Di sampingnya. Oke. Masih sama. Dalam ya, guys. Di bawah sekali itu mobil, guys. Turun kita. Kandas lagi ya? Eh? Kandas. Ti anu ya, terus spanduk na nanai tikada. Oke. Ya, baru dari sana. Oke, halo. Oke deh. Oke. Sana. Oke, Pak Yoga. Mataku' ia male tu. Oh, torro kampai anunna be, saringanna. Oke. Siping. Tiro tau baine da sola do. Tala mataku' kata rakina, ta lengkap tala lah. Arem, mesti marem. Apa? tau e. Belum datang anunya. Saringannya dikampai. Cewek, guys. Deh, malu. Malu-malu. Oke, sudah dari sana, guys. Rampo mo, Pak. Woi, oke, Pak Cleo. Oke, Pak Seven. Hah? Oh, iya, nih. Hah? Lama. Hah? Anu, malelo, anu. Rio. Lapis tadi tu. Masuk bang lako. Oh. Oke deh. Oh iya, iya, jalan dulu. Ke kanan. Jauh, guys. Baru keluarga di sini sudah menunggu. Iya. Hah? Dorong, dorong, dorong. Mantap. Aman kita. Kita di Lea. Oh. Wedding. Saya kira om kita tadi. Saya lihat terus punya keluarga itu. Iya. Kita, saya di Sangalla juga. Ini rumahnya nenekku. Oh, yang ini? Iya. Rumahnya nenekku ini. Nanti mungkin kayaknya Bapak Songol orang om kita datang itu. Nah, ada tali sana? Ya. Di sana tali? Ah, belum, belum, bukan. Oh, kita yang mana? Iya, saya dari pagi di sana. Oh, itu saya kaget, saya lihat. Saya lihat. Iya, nah ini masih live sementara, live Sangalla TV itu kan. Iya. Om Pit di wedding jadi. Ada di sini. Oke. Iya. Kita liput-liput dulu. Jaringannya kurang. Mama, ikut ko kau, Mama. Ya, kita lihat pada kakak meninan, kosong pete laju matallo, pura bang itu kosongna, nah, kope, situ, selesai. Ya, nanti nak kosong nanti, aman, kasih bisa Pak Ilan. Wih. Nang rampo langsung ko minde ni na. Ya, bela abi kan ini. Sama ya, parina to banua to. Iya. Ke mana sila, Mak? Sola Mak Ines. Iya. Na Heri deh. Oh. Mana na Ines? Iya. Iya. Keluarga di sini. Oh, iya, iya, Pak. Halo, guys. Halo, guys. Halo, Dek. Dadah dulu, dadah dulu, guys. Halo, guys. Itu, itu, kamera itu, sono. Dadah, guys. Guys. Pada nih. Kembali dia, Bapak. Dia memang anu, nah. Tinggal HP-na di mobil. Iya. Iya, la kukua, da' mata sisalongan bang, ta pada rapa' sola nasang. O, susi moto talluang ba'teng ke makambanki'. Na banuammi te milambi', tongkonammi te mikaratui. Tole pada ta mareko bang ta rapa' sola nasang. La kukua tabe' rokko te pembabanna lando longa, siman rokko te pentingoanna salle a'riri. Tabe' rokko te randan pamisakanna nene'e, tongkonan Banua Kasalle tungkasanganna. Siumpu'na te karampoanta tama te tongkonan. Kukambe santungi sule kuko'bi riti bulan lako te Puang sia nene'na rapa' tungkasanganna. Milambi'mo te pangrarukna nene'e, midete'mo te pa'karimbu to matua. Banuammi te milambi'i, tongkonammi te mikaratui. Den naupa' natontong memun bulala atar bulanna te tongkonan Banua Kasalle. Tutuan sangbo kiamboran lolo sumanikna te sunganna nene', da' nasitiro tawang rara makamban, da' nasimanta mambela buku tang sipederan. Pira-pira lawaran sara' tu la taolai ma allo totemo. Ma'pempissanna bungkaran kada siumpu'na kalinduranta lan te tongkonan. Ma'penduanna kada sangbuku jio mai keluarga la nalopian ambe'ku Pak Nop. Ma'pentallunna mangimboki'i lan pamontui batang kaleta napasakka' to ma'rapu inde Banua Kasalle te kande silasa, la nasoyanan Majelis Gereja Toraja Jemaat Maranatha Luwak. Ma'pentallunna dako' to tumengkaki' lan mai te inan, ke rapa'mi te mai kaokoran sia sundumiki' ma'pamontui, tumengka lan mai te pangrappasan bulanna tongkonan Banua Kasalle, male sau' tongkonan Lempangan, payanta lambi' langngan pentingoanna tongkonan Rampunan dako' ko la ma'kalassombangki' do to sa'banuanna duka te Puang isunganna te lalong. Jadi moi ta'mara tatama do to sanga milendu'ki' langngan, tamelayo bang misa' raka detik da'dua raka tama'kalasson. Iamoto tu kupamasiang lako kita sola nasang, tang kupamasa' kupamarekke tu lilian la kusorong lako ambe'ku Pak Nop, umpokada-kada sangbuku kita to ma'rapu inde tongkonan. Ya, kurre sumanga' lako adingku Papa Intan. Katabe'na lako api-api tondok, lako to barat parengnge', ya, tulak, lako Majelis Gereja Jemaat Bungin, lako to ma'parenta, kua kurre sumanga' sadian jio mai kematian. Karena tontong siapakanni dilapa-lapai, karena diangkaran te disanganna ada' kumua ko ma'pellualangki' sau' Lempangan. Nah, pa'tunduanna Puang Matua, tarampu inde tongkonan Banua Kasalle. Kua ma'kada kua lako to matuangku sia gurungku, dikki mani mekutana-tana kumua, kuanna lendu' ore inde Banua Kasalle. Kua ma'kada pissangku jio mai to matuangku, jio mai nene'ku, kua iatu banua inde te, mulaipa jio mai nene'ku, ulangi, pada dako, pada datu, pada dako. mai layo, Urasu, atu, Sarangnya, sarangnya.